الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. ХӀара къамел Ӏийд ламазан куц билгалдоккхуш яздо вай хӀара, хӀунда аьлча хӀора шарахь иза цу гонахь долуш долу хеттарш карладуьйлу дела, шарахь цкъа бен догӀуш дац вай мархи Ӏийда, гӀурбан Ӏийда а, цундела иштта карладаьккха дезаш хуьлу вай хӀара. صفة صلاة العيد, Ӏийд ламазан куц: أن يحضر الإمام ويؤم الناس بركعتين. Иза имамо нахана хьалха а ваьлла, шиъ ракаӀат ламаз дайтар ду. ТӀаккха Абу СаӀид ал-Худрис дийцина долчу хьадисехь, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо аьлла: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخرج يوم العيد والأضحى إلى المصلى، فأول شيء يبدأ به الصلاة. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мархан Ӏийд долчу хенахь, гӀурбан Ӏийд долчу хенахь, нах ламаз дечу метте араволура иза. Маьждигехь деш ца хилла цара Ӏийд ламаз, арахь догӀуна деш хилла цара. Эцу меттиге хьавогӀура иза, тӀаккха дуьххьара цо дӀадолуш дерг иза ламаз хуьлура. Ламаз тӀера дӀаволалора иза тӀаккха. Ламаз до, юха цул тӀаьхьа до цо беш хилла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехам, хутӀба. ТӀаккха хьалхара ракаӀатехь يكبر في الأولى تكبيرة الإحرام, цо ламаз дӀадоьхкуш олуш долу Аллаху акбар аьлла ламаз дӀадоьхкур ду цо тӀаккха, ثم يكبر بعدها ست تكبيرات أو سبع تكبيرات. Цул тӀаьхьа я ялхаза эр ду цо такбир, Аллаху акбар аьлла, я ворхӀаза эр ду цо такбир догӀуна. Иза важа а догӀуна хьадисашкахь даьхкина догӀуна, цундела шорто йолуш болх бу иза. لحديث عائشة رضي الله عنها, пайхамар хӀусамнана Ӏайшатас дийцина долчу хьадисан тӀе а тевжина, АллахӀ реза хуьлийла цунна. التكبير في الفطر والأضحى الأولى سبع تكبيرات، وفي الثانية خمس تكبيرات. Ӏийд ламаза, мархи Ӏийданехь, гӀурбан Ӏийданехь деш долу хьалха ракаӀатехь ворхӀ такбир ду, шолгӀа ракаӀатехь пхи такбир ду, цо рукуӀ дечу хенахь олуш долу такбир доцуш, тӀаккха хьалхарчу ракаӀатехь олуш дерг а догӀуна, иза ламаз дӀадоьхкучу хенахь олуш долу такбир доцуш ду, боху маьӀна ду цуьнан. ثم يقرأ الفاتحة, цул тӀаьхьа ламаз дӀадихкина, имамо Аллаху акбар аьлла. Юха ворхӀаза такбир эла цо. Аллаху акбар, Аллаху акбар аьлла. Иштта ворхӀаза эла цо. Юха цул тӀаьхьа ламаз бисмал доьшур ду цо догӀуна. Ламаз бисмал дешна ваьлча, суннатехь деана догӀуна, хьадисашкахь догӀуна, сурат Къаф доьшуш хилла хьалхарчу ракаӀатехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шолгӀа ракаӀатехь, ламаз бисмал дешна ваьлча, اقتربت الساعة وانشق القمر бохуш долу сурат доьшура цо аьлла. Иштта а деана тӀаккха догӀуна, سبح اسم ربك الأعلى аьлла, хьалхарчу ракаӀатехь и доьшура цо, шолгӀачу ракаӀатехь هل أتاك حديث الغاشية догӀуна, и доьшура цо аьлла. Иштта а деана, дуккха а даьхкина уьш догӀуна тайп-тайпана хьадисаш, Пайхамар догӀуна оцу ракаӀаташкахь доьшуш хилла долуш долу. ТӀаккха догӀуна, бакъахь ду догӀуна, имамо догӀуна иштта и суннат лардича. Амма важиб дац иза догӀуна, цо хӀумма а цо ца деша а, и ламаз бисмал доцург догӀуна цхьа галдаьлла хӀума дац. Я муьлхха кхидолуш долу доцу сураташ цо дешахь, цхьа телхина хӀума дац догӀуна, шорто йолуш болх бу иза. ТӀаккха догӀуна, ламаз бисмал дешна, цул тӀаьхьа ша доьшуш долу сурат дешна, цо ша доьшуш делахь, ца дешахь, цо рукуӀ дийр ду, тӀаккха юха хьала а нисвелла, юха шен сужуде вахана, шен шиъ сужуд дина юха хьалагӀаьттича, тӀаккха догӀуна, шолгӀа ракаӀатехь пхоьазза догӀуна Аллаху акбар аьлла такбир доьшур ду цо. Цул тӀаьхьа юха ламаз бисмал, юха цул тӀаьхьа ша дешахь, ша доьшуш долу сурат догӀуна. Цул тӀаьхьа догӀуна салам делла дӀадоьрзур ду и ламаз. ТӀаккха цу ламаз тӀехь догӀуна вай доьшуш долу такбирашна юкъахь, шина такбир юкъахь хӀумма ала дезий догӀуна, бохуш долчу хаттарна Пайхамарера билгалдаьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара ду аьлла иштта цхьа куц дац вай, амма асхьабаша леладеш хилла долуш долу, цхьа долуш долу зикарш, цу юкъахь «Субханаллах, валхьамдулиллах, ва ла илаха иллаллах, валлаху акбар» олуш хилар догӀуна, иштта цхьа долчу хабаршкахь деана, цхьа долчу хабаршкахь а догӀуна. «Субханаллах, валхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах» и олуш хилла, иштта а деана догӀуна. ХӀумма ца алахь а догӀуна, цхьа телхина хӀумма дац, царах догӀуна, цхьаъ ахь алахь догӀуна, иза дикачух ду, иншааллах. ТӀаккха догӀуна цул тӀаьхьа ламаз дӀадоьрзур ду, ламаз дӀадерзийначул тӀаьхьа имамо хутӀбат дийр ду, нахана хьехам бийр бу. Цо хутӀбат дечу хенахь ша цигахь соцуш верг а догӀуна, цунах хьехамах шена пайда эца лууш верг а, иза соцур ву, ша дӀавоьдуш верг а догӀуна, соцуш болчарна новкъарло ца еш, дона, нах дӀасай ца туьттуш, царна новкъарло ца еш меллиш, дона, шен гӀуллакхе дӀагӀур ву, ша дӀавоьдуш велахь. Сацар дика ду, дона, хьехамах пайда эцар дика ду. Амма дӀавоьдучо, дона, цо латош дерг цхьа къа дац, дона, цхьа галдаьлла хӀума дац. Делахь ша дӀавоьдучу хенахь Ӏаш болчу нахана новкъарло ца еш, дона, царна уьш дӀасай ца туьттуш, дона, дӀавахчарна дуй. Иштта ду, цунах цхьа доцца вай дийцича, дона. ТӀаккха, масалан, хьо хьалхара ракаӀатан хьо тӀаьхьа висира хьо, дона, шолгӀа ракаӀатан бен тӀе ца кхиъи хьо дуй. ТӀаккха, дона, шолгӀа ракаӀатехь вукхара деш санна ламаз дӀадийр ду ахь, дона, хьайн тахьият дешчул тӀаьхьа имамо салам делча хьала гӀаьттина, хьайн дисина долуш долу шолгӀа ракаӀат тӀедоьшур ду ахь, хьайн пхи такбир далош, дона. ТӀаккха хьан хьокъехь хьалхара ракаӀатехь, шолгӀа ракаӀатехь пхи такбираш долуш хир ду иза, дона, галдаьлла хӀума дац цигахь. ТӀаьхьа виснехь, дона, тӀедийр ду цо шен иштта, шен тӀаьхьа диснарг, дона, ламаз. ТӀаккха, дона, вайн ма хаьара, Ӏийдан ламаз иза деза суннат ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дона, чӀогӀа лардеш, леладеш хилла. Иштта асхьабаша, дона, чӀогӀа лардеш, леладеш хилла. Шен аьтто берриг дуй, чӀогӀа, дона, цига ваха гӀортар. ТӀаккха даима олуш ду вай иза, дона, хӀора шарахь а, дона, цига зударий бигар, дона. ХӀунда хӀара Ӏийда, кхана догӀуш долу хӀара Ӏийда, хӀара, дона, хӀара Ӏийда дӀадоладалар хьанна тӀера ду вай, дона? Бусалба нехан Ӏийда, алхьамдулиллахӀ, иза, дона, ламаз ду, Дела хьахавар ду, Далла хьалха, дона, хьаставалар ду, АллахӀ хаставар ду, цунна хастам бар ду, элчанна салават диллар ду, сагӀа а ду, дона, иштта, дона, вовшашка олуш долу дика дош, довха дош, вовшашна деш долу диканца, дона, доӀанаш. Дерриге оцу хӀуманах Далла муьтӀахь хиларх хоттаделла ду бусалба нехан Ӏийда. ТӀаккха иза боьрша нахана декъа кхочуш дац кханалера Ӏийда. Тховсалера буьйса, яаманаш, зударшна а кхаьчча, кханалера де, дона, Ӏийда, Ӏийда ламаз, дона, боьрша нахана кхачар, дона, чӀогӀа нийса дац вай лелош долу хӀуманаш, дона. Церан хьакъ ду иза, дона, церан Ӏийда ду иза. Цундела зударий бахка бе оцу Ӏийда ламазе, дона, денде и Пайхамар суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллам. Хьалха цхьаболчу Ӏеламнаха важиб ду аьлла иза, дона, и ламаз, дона. Амма нийса долуш долу дош, иза суннат хилар ду. Цундела оцу суннатах ма баха, дона, и зударий, дона, хӀусамнаной, наной, йижарий, йоӀарий дуй, дона, бала бе уьш, дона. Ламаз деш йоцуш долу деношкахь елахь а, ялае иза, дона, хӀунда Пайхамар заманахь бохуш хилла иштта зударий, дона, юьстах собар деш хилла цара, дона, хьехаме ладугӀуш хилла цара, дона. Дела хьахавеш йолу меттиг ма ю иза. Далла муьтӀахь хилар, бусалба нах, дона, шаьш Далла муьтӀахь хилар гучудоккхуш йолу хан ма ю иза, дона. Меттиг ма бу иза, тӀаккха хӀокху ислама йоккха билгало ма ю, дона, бусалба наха цхьана меттиге гулбелла, цара Ӏийда ламаз дар, дона. Ӏаламат чӀогӀа йоккха билгало ю, къаьстина и хӀума иштта дуйла, дона, хӀокху аренца Ӏаш болчу нахана а го-кх иза, дона. Берриге бусалба нах, массо а къомах болуш болу бусалба нах, дона, цхьана меттиге хьа а гулбелла, цара Ӏийда ламаз деш, мел хаза сурт ду иза хӀокху исламан, мел хаза сурт ду иза, дона, мел цхьа самукъане ду иза, цхьа хьуна, дона, цхьа хьан самукъадоккхуш, цхьа хьуна ду, цхьа там беш хӀума ду-кх иза, дона. Цу керста нахана иштта гича, дона, цунах чӀогӀа цхьа шовкъ хуьлуш, дона, царна а цунах цхьа безам боьдуш хӀума ду иза, низамехь вай леладичахьана. Цундела, дона, зударий хьокъехь весет ду вай вежаршка дуй. Суннат леладеш, Къуръан суннат тӀехь нисбала гӀерташ бу шаьш, суннат леладеш бу шаьш бохуш болу вежарий тӀехь дуй, дона, ца бахка бо, дона, я шайн хӀусамнаной ца бахка бо, я йоӀарий ца бахка бо, дона. ТӀаккха бала бе чохь болу зударий хьан бала бе, церан а ду иза Ӏийда, цаьрга а дакъа лацийта оцу Ӏийданехь, дона. Церан хьакъ ду иза, дӀало и церан хьакъ, дона. Уьш хьан дуьйла али бахка бе, дона. Царна бахка безаш хилар церан кхетам бацахь, самабаккха цаьргахь и кхетам. Массеран а Ӏийда ду хӀара, дона, али, дона, самабаккха и кхетам, дийца, дона. И хӀума вай хӀора шарахь вай дуьйцуш ду-кх иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, заманахь цига кхиъна бохуш болу мехкарий тӀехь бала бора аьлла, иштта оцу и хӀуманна бух сиз хьокхуш дийцина-кх иза, дона, и хьадисаш дуьйцучу хенахь. Цу вайна ма хаьара, кхиъна бохуш болу мехкарий цу заманашкахь гуттар чӀогӀа цхьа ловцуш, эхь хеташ, дона, хилла, хӀокху заманахь дуккха а хийцаделла и хӀуманаш делахь а, дона, уьш а тӀехь бахка бора бохург, гуттар ша верг цига хьан вогӀур боху маьӀна ду цуьнан, дуй. ТӀаккха эцу меттигехь гур бу бусалба нах вовшашна, вовшашка, дона, вист хир бу уьш, марха къобал деш, доӀанаш деш хаза, дона. ТӀаккха Дукха нахана тӀехула массо а меттиге дона, кхача гӀерташ хьадда-ведда лелар кӀезиг хир ду хьан дона. Вай цхьа чӀогӀа, цхьа тамашийна тӀегӀан тӀехь леладо вай и хӀума. Цхьа а шеко яц бусалба нехан марха къобалдан вахар а дона, царна дуьхьал хӀоттар, къаьстина баккхийчарна иза хаза ду, хазачу Ӏадатах ду иза дона. Делахь а цхьа лартӀахь доцучу тӀегӀан тӀехь хила ца деза-кх вай, иза ду и цхьа ведда, хьаьдда дона цу дийнахь, цхьа балха вахана чу веанчу санна дона, кӀадлой чу а вогӀий дона, гӀеллой хуьлу, иштта а доцуш дона, цхьа жиммал садаӀал оцу дийнахь жимма самукъадаккха, хьайн чохь самукъадаккха дона, иштта цхьа хьанал долчух даарх, маларх кхеташ дона, хьайн чохь болчаьрца, хьайн доьзалца дона, иштта хила деза и Ӏийд дона, бист хилар иза хаза ду дона. Амма дерриге а Ӏийд дона, ша массо а меттиге кхача гӀерташ, массеран неӀар тӀе хӀотта гӀерташ, тӀаккха ша волчуьнга ца веанарг я ша йолчуьнга цхьаъ ца вагӀахь, и гӀиллакх доцуш хеташ, цхьа оьзда воцуш хеташ дона, и цхьа гуттар цунна оьгӀаз а оьхуш, и хӀуманаш хила дезаш дац вайгахь дуй. Ӏийдане ша веге хьагуллуш хилча, эццигахь гур бара дукхах берш дона, тӀаккха ца гуш висанчуьнан гӀур вара-кх цига а дуй дона, иштта. Ӏийд ламаз дитан ваха а ца веза дона, Ӏийд ламазе а вахана дуй, цул тӀаьхьа дона баха беза дона, тӀаккха сатасса гена волу дӀаоьхуш дона цхьа. ЧӀогӀа цхьа тамашийна хӀуманаш леладо-кх вай дона, вайн массарна дойуш-дойуш ас ца дийцча дуй. Цхьа Ӏийда дона, Ӏийд хила деза дона, цу дийнахь самукъадалар дона, цхьа Дела хьахавар. ТӀаккха дона хьаналчух яар-малар кхетар, шен чохь дона Ӏийд дар дона. Оцу Ӏийд ламаз тӀера дӀадоладар дара шен Ӏийд. Ша шен чохь болчеран а дона, боьршанехан, зударий а дона, цхьатерра ду и Ӏийд дона. Иштта и весет до вай бусалба вежаршка дона, сийлахь волчу АллахӀа къобалдойла вай дерриге, вай массеран а дона марханаш. КхидӀа мел йолуш йолу вай АллахӀ дикане, цуьнан къинхетаме сатесна вай мел йина йолуш йолу дика Ӏамалш дона. Дала дуккха шерашкахь марханаш кхаба, Дала муьтӀахь хила, Ӏибадат дан а дона, даха дойла вай, вайца берш тахана дона. Дала могушалла, ийман, собар, кхетам дона лойла вайн массарна. Сийлахь волчу АллахӀа хӀокху мархи баттахь вай Деле дехна долуш долу цхьа а хьашт ма дуьтийла дуьнен чохь, эхартахь вайна пайдехь долуш, АллахӀ реза а волуш, Дала ша и кхочушдиний бен. Цхьа а дона вай дехна долуш долу вай сатийсамаш ма буьтийла Дала вайна уьш кхочушбиний бен. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.